Sasadaho dirohaki mangingani pikiraki berbunga-bunga rohaki alani dengan di basah sasadaho diholuki manggohinang kaki bunga jadi mubah nako di pangan rohaki ikon rapita dua ratu dorong marang tu dorua yuk mata ngako hasia
tiap langkahku. Ku tahu Tuhan yang pimpin ke tempat tinggiku, dihantarnya hingga sekali nanti aku tiba di rumah Bapa surga yang bakal. Di waktu imanku mulai lemah dan bila jalanku hampir sesat, ku pandang juru selamatku yang esa. Aku kuat sebab Tuhan dekat. Tiap langkahku ku tahu Tuhan yang pimpin ke tempat tinggiku, dihantarnya Pak surga yang bakal. Di dalam Tuhan saja harapanku, sebab di tangannya sejahtera. Dipegangnya kunci kota Allahku, negeri perjanjian mulia. Tiap langkahku ku tahu Tuhan yang pimpin ke tempat tinggiku, dihantarnya hingga sekali nanti aku tiba di rumah Bapa. Di pardalanan Yesus dijolongku, olong ni tangami mano buah. Nanti ngoluku horo sombaoku, tuksona mardalan rapona, ubotoro takas panoguonku, diiringi kodolah kaki. Saat roni duduk di pardalanku, tumaan jono tulang bumi luha porseao nililiani portibio alai Tuhan tatap Tuhanku marbogoa awi golukon ubotoro takas panoguonku, diiringi kodolah kaki. Saat oleh Tuhan dan tangan kasih-Nya memimpinku di tengah gelombang dunia menakutkan. Dihamu hula-hula nami Raja Tapu Bolon, dison rodo hami pamurumu Raja nami, mabuan tudu-tudu di Sipanganon. Molo tungpe songonon na boy tarpatu pahami Raja nami, songos sobani rohanami maradopok kamu Rajai Raja Tapu Bolon. Saya pamurnas mok daging saudara mok kuboi si paloma ibulu si paneang holi-holi
lasmarohamu majalo raja nami asada horom masongon nino ni situa-tua sititi mas sigopa golang-golang pangarahuna otik sosadia penaboi tarpatu pahami or raja nami saya godang ma pinasuna matutu Dison rodohami hula-hula muna Raja Tapubulon pasahaton deke simudurudur deke tiyo deke sahat ima dinokrapak kita mangudurhon boru nami naung gabi parubay muna anak muna naung gabi hela nami molotuk pe songonon nahu pasahat kami Tuhan ma namanggohi pasu-pasuna asado hodom ma bolonin na tiang ni rumah hotang ma dibayan pangarahuna tuk songono pe dikke nabuyu pasahat kami Tuhan tama namanggohi pasu-pasuna butima masih jalan kami tak. Dihita namardong atubu Tapubulon ang gidoli silalahi dong asaboltok situpul naming raja-raja sianipar tulang robok naming raja-raja sininggolan hula-hula martinodohon raja-raja lubatubing raja nami disonung nga di jalo hasuhuton turu-turu di sepanganon buru nami bere ibe bere dong asahuta dohot ale-ale nami tarlumobi madihamu raja nami hula-hula nami toga nainggolan tulang su nami raja sitorus tulang rorobok nami mani raja hula-hula namartinodohon raja aritonang opus sunggu hula-hula namartinodohon raja sitorus bona tulang nami raja manuru Tapubulon las situturohan nami Tuhan sadarion ima apala naong majalo pasu-pasu anak nami doho parmen nami sia jorom marhite-hite na posong mangidodohami ale Tuhan ang giat madad sida jadi rumah tangga nagabe si parsihut hatam nabadiay ale Tuhan Tuhan nabasaw duton nami do peulaw nami ima adat batak na somaralo di songolam ni roham homat tong mga jari hasuhuton parboro dohot para anak ang giat tungdinggan ulaw ni sude sonang sohari ribuan ale Tuhan Tuhan nabasa neng mga lapgogo maham sa darion marhite-hite si panganon na rade di jolo nami jumolo maramoti ale Tuhan asa tau gogo tau sibuk kami laho mangulaon-ulaon nami si pari pargoda na soda gudang dohami ale Tuhan maradupok kami dong ajol matarlumoy dong oto jumolo masesa dosa nami ale Tuhan asayas kami majalo pasu-pasu na neng silino mo Tuhami mauliate maritiho Tuhan uloy jala-jalo matangyang namyon marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami mauliate mariho amen jadi sititi manasyo pagulang-gulang parauna otik sosadia amang rajay nang daripada rap madjong mahita saya gurang mapinasuna butima
ayat si jahota di bagai sasadarion imana dienet mai sian Psalm 100 dulu ayat 10 sia songono madidok nunga di pauja Jahubah bangsana di Bonua Gijang jalah rajaona sasudena di bahasa Indonesia didok Tuhan sudah menegakkan tahtanya di surga dan kerajaannya berkuasa atas segala sesuatu. Soni masakna. Namar mulia jalan namar sangat maho oleh Tuhan Jehovah di ngolu namion. Nahutad dahami marhite-hite guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Di bagasan manuguk nyari nakina le Tuhan di naung hudur hon hami. Anak dohot boru ni huriam di nama jalo pasu-pasu parbagason marhite huriam. Marlas ni roha suhut paranak. Suang soni nang suhut parboru. Dohot saluhu na nanyot tangi nasida. Tarlumobi ma di raja parhata ali Tuhan. Homa na maniroi, homa na manuturi. Di tonga-tonga ni ulaw nami di bagasat tikyon. Patiur matiki, patiur ari. Patiur terlumobiak kapak katayon. Asa denggan mardalan. Jala tahu hasangapon di guarmu nabadiay. Terlumobi ma mamuji guarmu nabadiay. Terlumobi ma dina para dehos si panganoni di hami. Homa nama masu-masu nasida. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Holong ni rohani debata ama. Dohot parsoran itu di perbadiay ma. Madongani hamu saluhuna. Amen. Urutan kedua kami panggilkan kepada undang kami yang dari Komplek Gria Sukajadi Permain. Pernah aku melihat musik di Taman Ria, iramanya melayu, duhai sedap sekali. Iramanya melayu, duhai sedap sekali. Sulingnya suling bambu, gendangnya kulit lembu, dangdut suara gendang, rasa ingin Kami panggilkan kepada undang kami suara undangan dari segenap rasa karyawan ingin PTB berdendang. Kerajaan ini lagunya, lagu India. Hai merdu di sonado hubungan Tuhan Parbue di ngoluku nasokar petian Sadiyama arkana Tuhan Molosai nirajuma suderikan pasang Jalma Tuhan Sailas maroha Tangaku na mepeta Tuhan Nansohe amasari dopea wo Tuhan Rohaku mau leho Tuhan Nabot leho no kuga belas dirwa Jalma Tuhan Sailas maroha Rajuma suderikan pasang Jalma Tuhan Sailas maroha Tangaku na mepeta Tuhan Nasohe amasari dopea o Tuhan Rohaku mau leho Tuhan Naboy peleho no kuga belas tiroa Jalma Tuhan Sailas maroha
Bunga hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apa yang Tuhan mau inginkan, apa yang Tuhan mau lakukan, asalkan Tuhan pun senang, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Nomor sana doho dia wito, oh kepunya doho rahasia. Penampilanmu, abu juomu, ku tersambulu dia rahasia. Penampilanmu, abu juomu, ku tersambulu dia rahasia. Ganu kong kisah ibu sisa ona, oloso jupang sadari rohonto, dai di gula, main di dila, ai moloso bilang buku hoito, dai di gula, main di dila, ai moloso bilang buku hoito. Damar kamu sawito, aku cinta kamu, dan hata-hata kami berlipat ganda untuk seorang rohaku BGI. Alayu telepon tuh Taman sia sekolah, Borhan lagu Jakarta, Los di Simaho, gawe hasea, dan gawe holam berita, artami berlipat ganda, untuk seorang rohaku BGI. Oh di Amerika, si Patah menidok lagu dan Mina lagi rapat, lagi sibuk. Si Patah Maho lagi di luar kota. Ubarani orang kusiana di dekat sepapi, lagi banyak tamu. Bulan bagi maaf, bulan bagi kalala. Rope awanda potoko, dan abangiro ebengi. Rope awanda potoko, paradisi holo. Rope awanda potoko, dan abangiro ebengi. Rope awanda potoko, masih hola nostalgia. Siroli bergitar.
hakuro pako Usuk kuni no baritamu Dinna hala korina dao Mago sidoli tinggal maau Usuk kuni no baritamu Dinna hala korina dao Mago sidoli tinggal maau Jong jong sidoli par gitar namalon Tartarik toro hakuro pako Dang behu etong laut iarga Ayo masih pangkoraro hati Jok jok sidoli par gitar namalon Tartarik toro hakuro pako Dang behu etong laut iarga Ayo masih pangkoraro hati Nunga susah mehu hilala Sanok kipe oso huira Seorang molo saya prohira Nunga susah mehu hilala Sanok kipe oso huira Seorang molo saya prohira Didolokan takas mai didasian narawan Olan mamereng alam namalo Tartarik toro hakuro pako Di poro hau tubuh didolokan takas mai didasian narawan Olan mamereng alam namalo Tartarik toro hakuro pako Usuk kuni no baritamu Korina dao Mago sidoli tinggal maau Usuk kuni no baritamu Dinala korina dao Mago sidoli tinggal maau Jok jok sidoli par gitar namalo Tartarik toro hakuro pako Dan behuan laut tiarga Ayo masih pangkoraro hati Jok jok sidoli par gitar namalo Tartarik toro hakuro pako Dan behu etong laut tiarga Ayo masih pangkoraro hati Nunga susah behu hilala Sanok kipe oso huira Sonang molo saya prohira Nunga susah behu hilala Sanok kipe oso huira Sonang molo saya prohira yeah. Naposo muda-mudi nang songoni sian guru sekolah minggu doho sian punguan ina digoko do jojomu tuhami ido diharoro nami di apala detikyon di namarlas ni rohamu ima naung Majalo pasu-pasu perbagason Boruta Anatta Ima Boru nami si Miranda Dison Tung lasi tutulu to rohanami Dengan mardalan ulaunon Holat tangi ang do naboy pasaton nami tutuhani ang giat tutu rumah tangga
nadenggan jala rumah tangga sitiruon di tonga-tonga ni masyarakat terlalu mobi di tonga-tonga ni Tuhani. Songon hatanu pasamarohon nami ador haduka togu-togu ni lopu ador hatiti togu-togu ni horbo penggeng saur matua mahamuna lae payutibu pahopu suang-songon ni dodong nang tu penganten arirang marigijang pargonggoman maritoru badamuna man sosi jadi sirang todimuma totong mar sigonggoman dison nengro mahami pasahaton songo parbuo ni horong nami lasmaro hamuna majalo Lugahon ma solu magok kalumbagi mamolus lang nabiragi sandok lugahon ma lugahon soluri salpuhon makalumbagi lugahon man Tuhan kudong ampi lugahon man manakah tulabuari nada robe di pasiri unang mandele rohami sandok juga oman lugahon soluri salpuhon makalumbagi Tuhan kudongan lugahon. Ya langsung saja permintaan. Kasih tanda dengan adat tongso masuk minatnya masuk minat isoskopnya bayar dengan piring gandum ikan kasih tanda dengan adat tongso masuk minatnya siapa pamanku ipar buka pintu
So masuk minatnya. Setuju. Mantan pertama lihat Nona langsung suka. Nona salting seduh habis buang muka. Sebab kau nyanyi mulai datang dalam mimpi Nona mesra. Nona serius dengan cuek aduhai. Kalau Nona suka jangan buang muka. Jangan setelan cuek nanti malu di Nona. Kan bilang saja jangan pura-pura. Abang sudah terima so Nona bicara. Setuju, setelan cuek baru malu. Aduh adik ini mau juga abang yang rayu. Setuju, setelan cuek baru malu. Aduh adik ini mau juga abang yang rayu. Kalau Nona susah jangan buang muka. Jangan setelan cuek nanti malu di Nona. Kan bilang saja jangan pura-pura. Oh, Nona salting setuju habis buang muka. Sebab kenyanyum dia mulai datang dalam mimpi Nona telah. Nona setuju setelan cuek aduhai. Aduh abang. Parhalado dohot donga sahuria uwek HKBP kenten sako uwek sada. Jadi di dorohan nami ya lara rodo hami ba perjuluman yang madok kata sian ale-ale tu somamu ise sian ale-ale tapasada ma tu donga sauta gabe jala horas. Jadi hamuan nona mangate manguduti di Bapak Eben di son nungaro hami hita donga sauta doho ale-ale. Imana patuduhon na doho dohami marlas niroha di pangulion ni anak ta si Eben. Asima rohani Tuhan tangyang ngami siya donga sahuta do ale-ale say ditabay tuam madihopoang hahipason. Keluarga si Tiriwom maon anak taos si Ebenon do parumaita. Jadi noaeng ngana tua-tua beho ay nga manguli anak ta tokinay jalommu ma ulos pasamot tapi malas tiroha ayang bodak kalak batak dan majalo pasamot dang na tua-tua la umur rapi 70 tahun pemanang 20 tahun jelas roha ate Bapak Eben bereng matorok mihita arisa persau tahun holing 2 halak ko nasorok ala nadong gotong ulaon di kumbang doho di anugerah. Jadi las maroha mate las disondo pasahaton nami anggaran dasar ni pungu arisa persau tahun tuk songod dia pian non ba siak kita tuhuita de nong dos dirohat tadi ate. Jadi salinai dohame donga sahuta sa arisata marlas niroha dilas niroha nami pasahaton nami maakan nahobar tu si tu bapak ni si Eben asima rohani amata de bata di pasu-pasu mahita saluna dilehok kahipason untuk anak kami Eben sama parumain ya. Kalau bapak tua nggak nyangka Eben secepat ini menikah. Tapi ya puji Tuhan, itu berarti memang kau sayang sama bapak. Semoga keluarga Eben sama Parumain diberkati Tuhan. Donga sahuta mengucapkan selamat menempuh hidup baru, selamat berbahagia, Tuhan memberkati. Madurung dia natulung majala di sigura-gura. Rak reweng mahamu anak kasia do Parumain mangulu jalarap saur matua. Asa bisar main na matanyari poltak matani bulan.
Saya di pasu-pasu Tuhan, tubuh ma dihamu anak kami do paruman nami, buru nama sumasari do anak nagawe raja panukunan. Anggo sah-sah ni Solo amak bandita penom manangate. Upasa matong. Rodo hami sian huriata digabung do uria do san we. Di lainami amang serait digokod do jojomu amang rodo hami di sondonganmu sahuria manang san we dot sah kuriata HKBP sakokenten ima di namar lasiroa amu di opason lasdo tami muse maulai pangilon lami lae amang tuhi pas mana amang tujulan nerion dilihat tuata hai paso do gajang di umur di laiku molo di pargaulatai sehari-hari di weksada masih dinggado lai lasi patudu kamu doi sudedo weksada di udah kamu lai do uriatai do terlumobi persahu tauta mau lihat ma lai dah penggeng malai sahur matua si gajang umur lai jadi songono pe parorami lai tukar udakuro takaru sikop sudi nang di sana hami sudi lai narong dua kaulau jadi buat Eben kau amang sejak kecil kami udah kenal kau orangnya baik ini kawan bapak dari WEK 1 datang untuk bersukacita di pernikahanmu ini. Ini kebenaran kawan bapak, saya itu kawan bapak. Kau mangoli tu marga tapu bolon, boruku deh. Berarti hula-hula mau las dongan di bapakmu. Tak boleh ya teh. Gabe hula-hula teh. Malah teh mak saksong ini nang dihamu. Dulun tapu bolon, setabi adoni. Jadi do tuk songono pelai paronami saya dinggam maulanon martinagi marminegi ma amat tamartua de bata di pasikop ulaonon anon satu ujungna jadi nongom masak kami do sakuria mamer kita di waktu amang permusik nami dono nai matu Solo mena satu botean di son rohami nang mandapoton na tuto bulun baik damang ma musik naho bartosi na kirang-kirangnya baik damang Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu. Karena kasih-Mu padaku, Kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, ku angkat lagu pujian, tinggikan nama-Mu. Dengan gendang ku puji dengan kecapi. Ku bernyanyi haleluya Yesus kekasihku. Dengan gendang ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi haleluya Yesus kekasihku.
Tuhan ngilas niroha Tuna marsaki Tuna dangoli Gabe pangapuli Pasumpan suhamion Tuhan Sayu seonda bebi Sayang pehon damami Tuhan Lehon Tuhan gogobi Di portiria Baik maaf Tuhan Orang menaruh dosa Di Bengkogo Talu kusui Sibolis pargogoi Dison rodo punguata ima punguata sirai na boloni warna do bolon ala jumlah noti ate jadi oman arohami puang songon au mewakili ketua ala ketua di hasuhuto do muse jadi mewakili di ba au maju yang dison jadi mau late ma di Tuhan di uluata sadarion nunga hira 75% sab ahate saya teh jala lasma tuturo hatta nakining nunga majalo pasumasuon anak tado parometas ya jolori Tuhani sayang dia matutu gabe keluarga nabe bahagia na hasida keluarga sioloi Tuhan nagabe contoh dia ka no poso berikutna jadi ido diharoro nami dison songon nong tahulaon di kita namar pesta molo adong las niroha badong do tutu dohot marasi roha do kapunguan jadi lilasi roha tai noeng dison adong do sian anggar dasar tai oti nang godang balas marohamu jala ido memang kesepakatan ta na namar pungu di tempat ta di sirai na bolonia teh jadi untuk pengantin kami anak kami sama paromen kami selamat menempuh hidup baru semoga berbahagia dan ingat apa yang diterima tadi dari gereja semoga bisa kalian camkan dan laksanakan di setiap kemudian di setiap hari dan menjadi contoh dan menjadi berkat untuk orang banyak dan ingat kalaupun nanti sudah menyeberang ke Bangka tetap daftarkan ke Sirait ya langsung daftarkan dan uang iuran 1 tahun jadi tambah kas kita oke? Jadi ima anda boleh sepatah nami dihamu parmusin nami Isemai tai son nasira marga sira pare nangeda masai toro no tai nasira diutapar serahari sia si bisa do tahe asal nasira ima hutan pasiahari masai toro parpakan nasira nangak kapengu sahai oh sirai dana bolon ima sirai paredangi panggang pangan oh sirai dana bolon ima sirai sila sabon panggang pangan oh parnai rasa untuk nasidang dot manurung si terus putar-putar masayuri jalan dot nasida minum parnira jana ina saoni
sirai dana bolon ima sirai sila sabon Panggaran pangadan oh yeah musik Markasirai parera geragi Masai torong donai nasira Di hutapan serari Siap si bintaro tahe asal nasira Di mahuta lupa siang Dana bolon ima sirai pareragi Panggalang panganan dohon Oh sirai dana bolon ima sirai sila sabon Panggalang panganan dohon Minum partiga rasa udah nasira Dohon madu si terus putar-putar Pasayuri jalan Amat taraja inata soripada ati beha adong dope na sato muna na rade dope hami dihamu nahu parsanga pihami amat taraja dohot inata soripada tung mulai ati situtu matutu di pasat rohanami tuhamuna di pangurupio muna dihami di lauta sadarion dang tarabalas sami amang inang dinggam munai na di baik hamu tuhami apal di lauta sadarion ba saya ditabay Tuhan ma pasu-pasuna di hamuna saya di pasu-pasu ma akkanani ulani tangan muna dohonom matutu songoni dok nina tua-tua bagot namar halto matutu tubuh di robean horas mahami nama jalob horas ma di ami nama jalo tupak munai lam martabata matutu di hamu sa siadongan butima mulai ada amang silakan copot sebanyak-banyaknya ya. Dipersilahkan buat para pemain kami. Mulai ate matutu ala dung sipul do acara penjaluan itu pak untuk acara selanjutnya di pasatami matu amata protokol mulai ate dihita namar dongat tubuh raja toga sirait boru nami bere bebere dongat sahuta ale ale asa marna tapak kita ala naing bulai nama pakai deota tu rajai raja tapu bolon hula-hulata dong asabol toksitopul anggidoli silalahi boru nami bere iwa bere ale-ale dong asahuta raja naginokon ala naing bulan nami mapakatayon adat dohot raja ni pamuruata asamarna tapak mahita dinganat tabi jala ding gamma tapai hut-hut tarlumubi madi hamuna horong iparajaon nami hula-hula nami raja-raja siburian si matupak siburian tulak suhu nami raja-raja sianipar tulang rorobok nami raja-raja nainggolan hula-hula na martino dohor raja-raja lumbat tubing amang raja inaksuri pada naing mulan nami makatai adat dohot raja ni pamuron nami raja sirai molo tungadong nahurang lobi na posdorohan nami asa tuturi hamu hami yanak komona mauliate ma songoni masahat ni hata nami wicar main na mata ni hari poltak mata ni bulan asa tabuk ka makatai pasahat tamu majolo pinggap panugunan nauli raja nami jadi dihamu paboruan nami asa pas tamu tu rajai pinggap panugunan
Gabi majalah Horas, Horas majalah Gabi. Perjulu tapasahat hamalat ni rohata tua mata nomor 2 di bata. Di asiro dengan di basana. Boy hita marna tapak di ngananon. Terlumubi mahami raja ni hula-hula muna raja Tapubulon. Naro madrapotok kamu raja ni pamuruan nami raja Sirait. Hipas dohami saat ditongani alaman muna. Suak songoni nak kamu hurapot kami. Suak songoni nak saluhuna. Aka horong iparajota nata otang nama kaholongi kita. Di sonung di pasata muna pinggan pasu pinggan panukunan nahot di hudulanna. Saya matong pasu-pasu ni amata nomor 2 dewata dihita namar hula marburu. Namari sihon perbue pir perbue 1000-1000. Asa torok maribur matong jalan matakang marjuara peparata tupahon ni amata nomor 2 dewata. Asa dohoron nami ma pirma poki bahul-bahul mabat calongan. Pirma tokto dita luju-luju nama nangaka pangomongan. Jala dong di atas na amang buru di baik kamu na napurat tiar ma panggabian tiar parhorason tu pahon nyamata nomor 2 dewata dihita namar hula marburu lasadong di atas na amang buru tanggo na bulu tulam tu tanggo na matok pertuturata dihita namar hula marburu tu pahon nyamata nomor 2 dewata tu juluan nyaryo. Jaladong dori son di patu pahamu amang boru rupiah namar mata na tinopan ni pamarenta si balas rohan ya mata raja suak songoni nang inata sori pada tangyang nami tu amata nomor 2 debata saya lambar taba mari hamatong ria dohot las ni roha naking amang boru nung ngadi pasatamuna pinggan panukunan sonari pe upah ulang kami matuhamu na asa gabi pinggap pangalusi dihamu lain nami pasatau mak tu bari bamuna tau duti ma ang baru ide wakona mang baru jolo dinang nang doina sa ninung jolo pinangado asa sinukun nunga bosur hami manganidahan nalas sagak maropajuna tabo jala sobuas nami minum air sitio-tio nak tinahu amulai horas mahami hula-hula muna namang aton lam tutabana madihamuna sikak ni namang alean namanukum mahami atong amang boruli si pangano masak nauk tapar saulihoni dia malaklakna dia maunokna dia mahatana dia mana dirokna tak kasma hataho kamu siani amang buru asima rohani Tuhan ia si panganon natapangan nakingani say makorom may tuhay bason makorom gogo na baru dihita sa luhuna asa si titi masigopa gulang-gulang pangarahuna tung songonipe na buhi tarpatu pahami sa itong ma di pasu-pasu Tuhan matutu amang buru jala say manupak mato di muna raja nami marhite tambiang muna asa toktong tanyang kami asa buhay tu juluanon buhay patu paon nami nalubobi nadubingan laho manobahamu hula-hula nami matutu raja nami raja ni hula-hula yang got taringot situ ni si pangaron nakingi ima parhorasan pangkabiedo dirokna botima raja nami alai maraku bayi nauli mardonga dona dengan siakup na songon dahudul sidongan na songon na bardalan siakup ipanggabi parhorasoni dia mana neng si taringotan asa ada kali bulu duri men na jait masih jagotan siakup minauli siakup dengan dia mana neng si taringotan amang baru si begeon ni si pareon si peopon ni rohani amat taraja suak songoni nang inata suri pada takasma amang baru kumar buah-buah siani butima Bupatak kasawi matutu situ ni ulauta di caderion raja nami nung atak kasih tanaking nalaw manaruhon yana kota tujoloni Tuhani marhite ite naposona padita nong madapo
pasu-pasu parsaripeon nasida. Asa tong-tong ma di baik kamu tamiang natu gogo tu boru muna nang tuhela muna. Asa boy gabesada rumah tangga na baru, rumah tangga na uli na denggan, na boy si tirota di jolota tarlumobi di joloni Tuhani. Dianggo situ ni ulauta di sadari Tuhan ima di hari nauli di hari na dengganon nalau pasahaton akan nahurang kokma hami di hari nauli di hari na dengganon songon naung marsiuduk kata kita di nama rahata sinamon pasahaton nabi ma sobbani uhum nami sobbani adare tuamu 40 juta godangna jalanunga di nama rahata sinamon tidak songon patujolo ni sinamon nunga di pasatami 25 juta nuaeng di hari nauli di hari na dengonon gohan nami ma 5 juta nami tarsongon ima raja nami songon naung ni hatahon ni amang berukus ya ni di hari-hari nok salpo di tiki nomor 10 saut kita nunga huolopok kami sobani uhum manak sinamo ni buru nami 40 juta jalan nunga di pasat tamuna songo panggo ini jalan nunga di pasat tamuna songo patujolo ni sinamot kurang 35 juta di hari nauli di hari na dengganon neng romahamu amang buru lapas hato panggo ini sinamot 5 juta nami 5 juta rupiah nai asa gok nauli gok na denggan romahamu amang buru nunga rade hami lamat jalo di haroro muna dihita hasuto ala neng roma pamurat talo pasahato panggo ini sinamot asa mangaradi mahita nauli raja nama gorah yamu jadi asa mangaradi mak pengantin
parhudul nami. Nung mangarade be hami aman. Di hamuda hahapar hudul nami Raja Nainggolan. Apala di tikion rodo hami madapot to kamuna. Rap doho ni Raja ni Boruta Raja Sirait. Songon nok takas taboto nungarap hita mangudurhon. Tubagas joro ni Tuhata. Lau majalo pasu-pasu parsaripeon. Ima borunami dohot helanami ima berebuna. Borunami gabi borumuna. Gabi siapa kali ada borum mahita. Tu raja ni amang boruta Raja Sirai. Asarap bahita mangulahon. Molo hamu di jolo hami ma dipudi. Molo hami di jolo hami ma dipudi. Di hamu dah parhudul nami. Godang do sinamot ni Boruta. Apalagi kion godang mapasaton nabi tuhamuna. Lasma rohamuna. Gabe matutu aku ni nahoras. Mauli ate ma dituhata. Pangbonan itu bu manigoringok doi batong gini gula. Molo jinalo sinamot ni boru ikut sangap do benon tulang ni hela. Matutu. Takas jala patar doi di batu duhok kamu na di ulau tasadarion. Dinong di jalo hamu sinamot na godangi. Suang songoni juhu na tabo. Sian pamoruata Raja Sirai. Huboto hami sian upasuhu tido di pasahat tamu na tuhami. Laho pasang apok kami. Mau lihat maronon nami. Tanda doi jala songon padan. Narapita magregelekon nasida. Atau nang tuari na mangihupe. Saudura mahita Raja Sidoli. Dinalaho pasang ato tangiyang doho akan nauli na dengket yu anak kotaon. Molo hami tutu di jolo hamu di pudi. Ya hamu di jolo ihu mahami tong siap pudi. Asa anggiat marhitai. Di pasau Tuhan masangon didok ni hatau pasa. Di jolo mana mabuah napang di pudi nama buah silua. Akka borutan na parjolo tutu mabek kita marsangap. Borutan na pudi nian sayang dia masude. Gabe si buat tua. Matutu. Oppe tutu lekku. Dihita saluhu na tarlumo bitu lekku sirai. Mau lihat ma le. Tapuji Tuhan. Didongani dohamu. Mangalaksana hot tugas sebagai orang tua. Tulus do diulur hokamuna berenamion. Majalo ja pasu-pasu pardonga saripeo. Asima rohani Tuhan. Mamita maulau to dia kahai pasu dok gajang numur. Dohonom masongon dirot nina tua-tua. Ador hadupang matutu togu-togu di lobu. Ador hatiti matugu-togu di horbo. Nang saur matua mahitahon sahat na piringiri pahopu. Sahat na marnini jala marnono. Matutu. Tu berenami siebit batas ni na huboto hami na burju doho mau lihat ma sai di pasu-pasu Tuhan ma parumah tangga muna mewakili hami nuang nyonak katulangmu na tulangmu sudah keluarga besar Nainggolan madok selamat menempuh hidup baru ya. Secara khusus tu baru nami si Miranda takas doho huboto guarnionala jonok do jabunan. Mulu biasa na upung gue dohot tuau. Kalayong kapala ditikyon, nang pe baru tapu bolon status mito, alay takas di dahong amardos ni roha hami dohot na tuam. Narap do hami merburu ko. Atong tuare na mangihut, mulu di bagas ni marga Nainggolan. Buru Nainggolan maho, etong nami.
taringok tu horong-horong nan nomeng na huta belia manang na parhusip. Boy mayan nota sigat itu karena mangikut. Ate, ala kebetulan di baribaku bereng ngong kotong dengan tubuh nami na inggolan. Jadi usus na sonom maju ni dok. Ate, ido. Molo nahudok kami nak kining parbur judo nyon berekon. Alai atik buhat. Lipe mana dia kapoda nang kupasahat tami doh pinasahat na tuan. Boy do homu tu akad tulang naon, nak tulang naon. Among ino tangyak ko jaberemi asa unang lupa di poda munai ninna tor tangyak ko kami pe to dah. Ido. Jadi ba sidohono nami selamat mak. Saya di pasu-pasu Tuhan ma rumah tangga mau nak dapat masongan idok ni tahu pasa. Bicara na tutu mata nyari poltak matani bulan. Di pasu-pasu Tuhan sama perumah tangga mau nak. Di leo mahasa seorang dia kaboru na malomat sari doh aka anak nagabe raja panukunan. Matutu. Jala tu hita saluhuna. Mamita ma tu akan uli na dengan ulau tadi bagasat sadarion. Di masa Tuhan masangon nani dok ni hatau pasa. Gajang ni natutu bulung itobu marbunga dong matua. Di horasi mahita saluhu. Di leo mahita leleng mangolu. Saha mahita sudah tuna saur matua. Tuhan mana masu-masu. Kumacahatan yang saya tukir ham. Boleh teh. Santa Bima amang raja bolon. Santa Bima inang sori padang. Santa Bidi hamuna otangan donga sahuta. Naro tu pesta lucu ni anak namio. Lumba ulul behami dohot parboron. Mandapot kamu tulang di pangolion. Naik pasahaton titim maraku pon. Naro tu jolomura naliat naro. Uluk namataku aku hidup mata pasu-pasu. Rakani auruna mai pacobura dire. Saya toli baru ditulang baru diseperi ala pere. Santa Bima amang raja belum. Santa Bima inang sori padang. Santa Bidiam naliat malaro sayora sitabe. Dohot parboru nanda potok kamu tulang di pangolio. Naik pasahaton
Jadi ala ini dek pasotami itu ulos tuhamu ulos pasamot perhiteo mole tua materi bata mengidu tangyang sanggiat dipergugit Tuhan tahamu dengan umur nagajang asa toktong sehat-sehat ba asongon dono pasamaw nami le batu ama modokon si porotan tutu dia mulai mengalaka di simahamu dapat pasomot matutu ulos pasamoton ulos nauli si gajang rapuon pasatok kumatu holai sila sapon pasatok kumatu holai sila sapon pangido atu Tuhan pahide-hide ulos pasamoton anggiat mai pasi pagkala horas sora jala pengkeng sorma tua hitabe anak pinung agabe laku baru pinung agabe parumainku Marsia juak kita dia kana urang bature hita dia kana urang dekan napa sirik napa salisia taulah maholok nasian Tuhan tarahut maholok na Marsia holongan rapat kudur hita tudolok tutoruan
Tes. Tuha muna dua ate. Tuho boru hasian. Boru bur panggorakku. Dot. Ho. Hela. Ibin serait. Pangidok kuduamu nakiningan ngamajalo. Perpada kau pasu-pasu siang gereja. Sehingga mau tuhamu gabi keluarga dan berbahagia. Keluarga nagabi bui siturni aka di keluarga. Jadi ho penang laloho mabaru ani nyon helakor coksoni mabah helan sebaduam. Pangiron nami Tuhani saya top mohoni inang niliti adormu marot tutoro pada ketugi mardaka Tuhan birak tusia pun marbu tugijang ate inang ate. Jadi permusik kami asal songon puas di pasar rame kamu jodoh lagu Burna Basa ate. Boru hasiaku borsinuan behuku nabasa nunga magodango naik komuri namaho boruku dahasia ay nung araw pero kami elaki di mga janaw jako mapasu-pasuni na torobi hirmatodi unjuma abangku Paturasi adopatni sayunan lupa hoinan manugut si matuami asa tanda boru ni raja ho tumalang lanang si koru nadi dolok di purbatu Tuhan anak God baru jalan sahan sahur batuan tangi yakin baruku nama dongani hari bersih amin-aminan bersih ajuan-ajuan dainam dong hotel lagi ingon mapan datang diuduk di joloni panditai tunggal sejari omar sirah so sinirang dihabatean idohatan di Tuhani dakan yarang mana pihak di tongonan badamun mana susirangin ang dot hawela todemu mamar si gomo mati tu tubuh melangkap nang si koru dari dolok limpur batu tubuhan anak God baru jalan sahan
jua dai nang do hotel lagi. Ingot maparan nang diuduk di jolo di panditai. Tunggal so cari omar sira so siniran di hamatea idohata ni Tuhani. So cari omar sira so siniran di hamatea. Ano nga kaulaw di ka ulaw di tapbulon kung papakai madaron o marhubas. Lanjut. Kubu balak nang sikoru dari dalam di purbatua. Kubuan anak kot baru jalan sahan sahur matua. Tangi yakin maborku Marsia jua dai nang do hotel lagi. Ingot maparan nang diuduk di jolo di panditai. Tunggal so cari omar sirang so sinirang di hamate idohata ni Tuhani. Tunggal so cari omar sirang so sinirang di hamate idohata ni Tuhani.